أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حاميم عين سين قاف. كذلك يوحى إليك وإلى الذين من قبلك الله العزيز الحكيم. له ما في السماوات وما في الأرض وهو العلي العظيم. تكاد السماوات يتفطرن من فوقهن والملائكة يسبحون بحمد ربهم ويستغفرون لمن في الأرض. ألا إن الله هو الغفور الرحيم. والذين اتخذوا من دونه أولياء الله حفيظ عليهم وما أنت عليهم بوكيل. صدق الله العظيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. ما يهديه الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا بلغ الرسالة وأدى الأمانة وجاهد في الله قد جهاده حتى أتاه اليقين. السلام عليكم يا إخوة المسلمين والمسلمات. نحييكم مجددا بتحية الإسلام، تحية من عند الله مباركة طيبة. سنبدأ اليوم حلقة جديدة من حلقاتنا المتسلسلة لتفسيرنا للقرآن الكريم. اليوم سنفسر لكم إن شاء الله بداية من سورة الشورى. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مبارك مسلم ولمبارك كنتنا مسلم يا كنتم ولا بيننا القرآن تفسير منا بقول كنتنا حلقة نوال غدابين بسورة الشورى بقول دام تلالي ينبي إن شاء الله. على ما فهموا سبت لنصر نمر كلها. أقول بسم الله الرحمن الرحيم ولا حاميم عين سين قاف. توجور حروف مقطعة. لون دا دول تكمل مكو ما انتو ما فسروا لهم. الله أعلم بمراده. فسروا بالعلماء أتلا لخالهم. أقول كذلك كتن يوحى إليك. إما رجو هوايو لدقيمة تنة على دقيمة تنظر من يامنا كما أوهينا مثل ما أوهينا إليك كذلك أوهينا إلى من كان قبلك. سيكي أتلا دنا القرآن من دقيمة على دقيمة كتر فرمون على هنا دقي أن من كتر فرمون على ليس من نبي إلا وقد أوهي إليه حاميم عين سين قاف. دول خفص الوجود أن يوم دين منا فو حاميم ودقت مما إكوا جنة دقيت فرام من يامنا ترى جنة دقي من يامنا أفوكو حاميم عين سين قاف. النبي مؤمنا أتلا من ينادي من فرام حاميم عين سين قاف. إثنى رفع سرونا ولدت كذلك تنا يوحى إليك وهي بيجي لي من يامنا تين وإلى الذين من قبلك أديت مول فرام تنا من الناس جنة تغنى. دون على دقيمة الله أتلا العزيز من سكالنكي الحكيم من كسالكو كلا نعمة من كوبي لون من كتب النور خانين من كتب النور خانين نخالا دمنا مؤمن لا بلدي. له ما في السماوات فم فنا بسمو ينكون أتلا للتامو سمو ينيا بسمو من نتي على التامو بيتي. وما في الأرض من بدو ينفرن كونو أتلا للتامو وهو العلي أتلا كتب من سكوتو تارينوتي العظيم منصوب من نبو منصوب من كتاب مصباتي أتلا لموتي. تكاد السماوات أبومبا من تسام فتورولو يتفطرن من فوقنا حتى فرن أدم دين ولو كنتو إربون ولو بون سامو بلوري كنتو بسنا كنا فرق كنتي منا بس كإما كنيام إنت كلانيام أتلا بتسون لون كنتو mbe atala masoso mbe flop ka fula atala ma be min fula nyan kana ke sango be diminding abu mante turin sango ka fara habitin kunna min fokina wal malaika kol malaika lu beji yusabbihuna bihamdi rabbi subhanallahi fala marigo
tantôt kama wa yastaghfiruna liman fil ardi be jul khafaro trala mogol yamanto ngole min be dugo ke be atala masosola ni wontenu atala be hankato le digilale sama be faradale be khalagi munna parce que mogol be jemi ba fola min be mo inyon adama ngol kala atala ti min be male ko kala atala di musoluti min bi la mo bal kala atala ti ya kadu samawati tafattarna abubata tun sam fatawlo la khatu fara ko wulukuna ngatu ngasilan alanya nga jalan ko ni dabula jalan akata sifa wondinti akili wa manyin nga betudi kukuku ni sata la place babulla di hadu mo kutabulla be ibe fil bakante ala kono sama be la fara la kumina malgré malekul be sanna min ba safu le trala nyen sawo manungura ko margo ko diela jongolma wala ben souveri nonte mbe sakhalegi ko malaikatu malaiku wa yasafiruna yusabbihuna bi amdabi ibe subhanallahi fula atala tantuma wa yasafiruna bi mughfaru farantarani mam mogoli fil admin be bankoka ala yun inna allaha ta'ala huwa al-ghafur atakata mughfar man suti ar-rahim kitar kita hinnan tuti asijul mughfari ni tubita ni kurata na ko tijul motam fa la khana ne mo bumbata hadi mo dunya ni to argama fana hado di maje ala mo kalanya والذين اتخذوا من دونه أولياء من الغفلة باتو حتى لا باتو يخافن كتب لا خلا اتالاكا يخافن باتو مين مانكي اتالاتي وكي تيروتي ني دولا كنت في لوبلاتي كنا انت على ترالا دي بيناتنا كوتي كول لا الله اكو والذين اتخذوا من دونه أولياء الله حفيظ عليهم وما انت عليهم بوكيل اي يبارو منك لا تعالى بلو بكرما atala be baro be la kantala takhalo mo min be flaka flatala matala ba kalama ahida baro wul fanan long ibe min kala wonya ay hafidun ala amalin lujaji ida baro ni bar ko ke tata jarmo batu ida baro atala ba la marna la hala kanta ala ko hata hisra diar sinin adjamal mo sinin o ma anta len bi wakili ite mo ba manke kitebe occuper lenilma ito mon togonda wonya ko itoro ko fu ira togonda fortira non يوكلك حتى تؤخذ بهم وتؤاخذ بمخالفتنا ودوتي إكلا ميرادي نلوني خطالا مسوسو كو أتالا بيتل متلالا إتا محمد بايت باتي كيلا توبو إكلا ميرادي كيتا كيلا توبو نيني من توغون دا تالا بيتال إتا متلا ولا لا إتا يانكا ولا نو وما عليك إلا البلاغ من بما كيلا توبو ني كيلا توبو ني هبا أتالا وما أنت عليهم بها كيل إتا إلا كو غارانتين تيتا مدا فوكو تكوني من على باتو كيتا بتالا كونتي كان سالتيني نو يفون لباتالا voilà wakadhalika atala kukutana wena ilika qur'ana atala kukutana jatimu ngal khano la jigima al khano joma min kata arabia kata arab kongolati munna litundira umal qur'an ko ira sateluna mo mundi wol kata makkati parce que dugol la denta jere batade o man hawla ni min be jele min woti ihol be masilan ihadu misimani to ira atala nya batade ko ay kama anzalna ala man qablaka bilisani qawmihi nga kila ki mohol manyame na dani takana ila mohol la langue la ita kama min fo nga ina na min modi kima anzalna alayka qur'ana bi lughati al-arab nga al-qur'an la tigi tafana mo nyale arab ko to li tukhawif bihi al-qura alako ira al-qura mohol masamin ka tamaka moholuti wa man sumiyat al-qura munna tola da ko al-qura li anna al-ardh duhiyat min tata parce dugo adakum bentajele adam tatajele amana tatajele bendi تفول منكو هنا دوهية الأرض أتلك تعنات تقول نام مكانة وهاتي خافنكو القرى ومن حول على تندر على القرى مقام من البدء ومن حول على بينه وتندر يوم الجمع يخم قول مسيلان الجمع لهم فننا يوم يجمع الله الأولين والآخرين اللومنا أتلا مقام من بيبي مغفلوا أني مغلبانوا وأهل السماوات وأهل الأرض أسيب ما دي براكين ما إذا فول ما كو يوم الجمع لا ريب فيه سكان تلوم من نكوتو فيو سكان تاتو فريق جماعة دول بدي في الجنة والبدو نار الجنة له بغير حساب وفريق جماعة فرندو بدي في السعير وفهم تهال جهنم له أنا ممكن سير جهنم ما وجوت مؤمن البتال الجنة له كافر ورتيله يوم الجمو ني بيكو تمدي نتلا سنة بيلا فترة سنة بس تقي تغلى من نترمي ما ولو شاء الله على لفتنو لجعلهم أمة واحدة أتي كمان تنكين بس تمسمي كانوا نتبعها ككافر وتنو ما أمانسو أي لو شاء الجماعة على دين الإسلام مسمي دينه وهي الفطرة فطرة اللي مبيداته لكما ما الدنيا ني إتولو بخلول بما فرنا بتقول
taje mais non te atala kan be da fitla to le ka misimi ala maka wala kin kono yadkhulu man atala mo la duna ya shamin ngada fi la mutala ne mo kono min kata la jannati wa zalimuna mo kullu waludu min kata fanto ni gala luti atala ko kuma lahum min walin terin tewliyan mo gonti ya min bi de mala terin tiyen wala nasil mo farante min be jahankatu interdit ma ni jahankatu na min ba kera min bi loli ni jahankatu tema amit takhadu min duni awliya pe ulu tero do de bibulla ba min man ka talati fen de bibulla ba min man ka talati min bi kije hankatu ma fallahu atala huwa alwali wa taka tatiru vrati ni atala ke i khituku ala ila ko betu atala ma atala mu tero ni mati atata mo de ma atala mo avocat ni mati atala mo fe be konto filo be bola mo atala leti wa huwa atala yuhi atata mo la balu تسني لا مخفتيتو ويهي الموت تسفر الاولي ادغام الموت نبي كو تفاتال ببي ولا وهو تعالى على كل شيء قدر تنوتكو بفنا كوبي بوفار بتعالى بولا وما اختلفتم فيه من شيء لا تاتي نيو موسوسو كوكوندين الدنيا ينكون اكتا لوندو تبا اكتا كرتبا اكتا فوسيتي فحكم وكيتو الى الله الله الذي اتلما يعني وما اختلفتم فيه من شيء من الدين الدين سرون اتاتا نيو موسوسو منا فردو حكم الى كتاب لا كيتو الذي اتى الكتاب ما واعتمدوا الأدلة دون التقليد. نعم الأدلة واعتمدوا الأدلة دون التقليد. الأدلة دي تومونتي فندين فو الدليل ولا خطر كو كون دليل من ترالا ومن كي استريانتي إكلا تقليد كدي انت مبكار من سالا نوفي أهمين فو أكو كو نمان تنتا نيانينا نيكو كو كو غمو ماني parce que si a mansa fo nyane ko gamo manye ni ko yan ko gamo ko adali le dum be isa fo ko parce que ko bidon wala bidon ko tati ya de ko parce que kon kila make mais est ce que kila ka tongo sigila la mais amon tongo sigala amake fana c'est que fenemu min dahata parce que les tol kalmo ko ko manye et tol ri sigira fo nyen ka manye be kon tol kanake mais mun nan takela mun nan te gamo kela mais ngakane gamo kela parce que kila ama fo ko gamo kanake ama la haram ya ama ke mais ama la haram ya fana parce que misimia akole ko inna allaha farada faraida atala a farlo lankanne fala tudayuha farlo mu mutisalu sumo jako atala batawul farla yama bi khalu mu farlo wajibo leti ako kon kanor yabe bede ko ngake o lontale wa hadda hududan atala a haddul farala la hududu la limit la ko bela ko fala ta'tadu har kanta bilimito ladi wal faram be belon ni kitabu ko bati be karam itamele ko tilka hududullah o man yata'adda hududallah fa laka hum adh-dhalimuna be ga wal dandula lonne ko hadda hududan ko fala ta'taduha wa harrama ashya'a fala tantahikuha atala fan doli bel ja hamdulillah haram yamma me man kan wul fanan kele ngul tuje hamdulillah haram yamma be anani nyaho mumunti ko wasakata an ashya atala ahide le kodolu ma ko fala tab'athu anha fala tab'athu an arkanu ni atala bati de kumi man turbo ni namunna nkila mo min be gammo ko lu kontro iko konkila make konkila ma fon l'anniversaire ka make mais est-ce que ha fole est-ce que preuve bibula preuve bimba fola afoko to konkila ka tongo sigala le ka man kan kela tu va ko mo rol kanake. Voilà, ni mingi men kebe question wala poser là na nata preuve oti anata adilla to oti min ba ay tala foko to kolela to qadru be la tondine ha nkila anniversaire ke ko be la tondine mais fa kana dalilo tinkila ka fo jamina mais ninkila du mafo alors ije taqlidu de lawnya iza fa mako bil adilla ibataje ni mo ha kumo fiyen afa ya kana da adilla toti alquran be farin ne salon wala atala ha kuku ni tamo min fo amana finga min be ka ha be la kitabu en kolo anin kila sunno mais ni mam min tarade afoko to simplement kon kila make oui nkila aman ku doluke mais aman ton fanan tigala atoma ton sigalo nya hidema mais umu muba holati ni tata ke imam bidan kula dunga kono idati la gammo ke imam bidan kula dunga kono wallahi be barajo resutla mais ni tata bidan kula dunga to silam kumi ñu manni la ni ko kebe ibata tinaru ke voilà bono ko be kenya le mati ni ko nga na lela to qadulu ke ngana fidawul ke kan anin na fengol be abe dakatale mais kenya le bala hake ala ko tani ko kunga tan na ziyarato ke be ziyarato ke nyaade ziyarato hakan ke lante ke kulubali ya kolla ibe tala ala tari sigi ira fure mi be ziyarato ke fure mi ite fon xalo ku fana be banno nyaale ira silan atalanya a do de la ala nyaale sen nanya ala wuri to le foma aman na wuri de ke ta ya radio nyinde mais ni raw ke o xanyne
nira sa nkila fana anniversaire ke ikuma tankila la hayatuma mais mo men la flo ko mani arabul fon sa kele ikuma ta la hayatuma ikuma ta dinoma nkila ha kumino renforcer ita fana ngor renforcer ga dinol karanga de khalo nkila ga dieye mais mo demande son la flo ko bilan wala mot ko man dinkila ya nkila ma est-ce que nkila ha tongo tikila wala amang tongo tigola mais si anen kula ta ke desile misimi ya khamino la haram ya wolu mbewlo bola na ko duto be ngana mawdudu maintenu ngake iko mahadi nyanyamina bataje ni mimbela flafo ki kala ka fa kana adilla toti bil adilla ibata adilla to nana toti la bi taqlid ikana fo de ila dalilu anta malo membe mba manso nkalmo manso e ga dan non non tani hito ge ito digi ga va ko pate kun kila make wol mu kuma le dronti fantoro le dron moluti abi wol mako la duna taqlid bata fa mako ko ana ga nyogo masoso ko ben nyogo masoso la minul matembi ndano luna tfanyant ko maktalaftum fihi min shay'in la tatanyo masoso kukundi madino la kuto fa hukmuhu ila Allah ako kito batala lema ninkila ako benya bole kukundi tamon kuma mimma ndana hadiso yimi nyati fote abe nira sharhun nawawi man lasa al arba'in nawawiya abele ji kolla abe hadise kitabu chamon fanon kolla hadiso mimma sa hatale abe arba'in nawawiya kolla kitabu mimmo hadis kitabu lemu presque be sa karanne itata abele jami mo bila يقعد تغيرتك أتلدي كو إن الله سكت عن أشياء فلا تبحثوا عنها أتلا أهيد لك كل ما قالوا تجي أما فعلن كلاك أما فعلن كلاك فأنا ما حرام يارما ونقولوا إذا فلان كانت هونيانينا دنا رخصة الموتالية أو تلا بديرك نيها كأنت جنبي سطلا ما إذا تكاني ما لفون ببرادو لسطلا بس يكوني ما لبلدي من البدي من برادو سطلا من التو ونقول نونم كوتي كذلكم الله من موتي جمو Allah la joti minga songoda habankuda akunye mimbeke aku ko rabbi nta marigo moleti kila ka marigo le moti akam hor kila atala wala batu kama alayhi tawakkatu kumba tantuku ala wala wa ilayhi unib ben fanna sagirata atala la fana mamma fatru samawat atala sam faturu luda wal ardanin dugu dala lakum min anfusikum azwaja nki atala adingodu amusu alul alla dimbayalu ودالكم من أنفسكم أتلفون كنترولوا ألو نونو بوتا الترول تودوتي إلى ديمبايا أميت دولتي ودالكم من أنفسكم فمن بوتي إتتو ولكتي إلى ديمبايا وبمن فلانيا فم إتتو نبولو تنيادي هيرتياتي فمن بوتي إتتو ديو من بوتي تو إنه بيكيلين فالير لا تلايا parce que imeno la flan dingo ko imeno la tisia ko lo le dingo ma ya dingo min so te so no la tisia lo la me meno alors il a dimba fana bo nyaale parce que akole ko jalla ko min am futugo al nono do min kata musuta ala dimbalu atala hibo kelo luto o do al be kili ni ga dira bo dieto est-ce que différence do le be dieto différence intede atade l'eau plus l'eau c'est de l'eau hein banko ni ga banko la banko ka banko la adama dingo molati abul mako jalla ko min am futugo azwaja o min al na'am dan tam fengol fana azwajo fana non le musoninki comme adama digo be nyamena wul fana non lo mu boti nyokon tole e comme adama ngo fana non boti nyokon to nyamena yadra ukum fi yatala badala wunyale wuleto wala udoti badala fihi fi rahimo kolla halu siya futo le bal siala halu da aluna blenga halu kolla futo sila yakhluku yadra ukum fi badala non kono wa yuksirukum bitazwiz aballa siala munna futo le badala siala la takamisri sheu atala ante fem di mamuno atala إخمير فسمة التالنت ونيا في العلم والقدرة والتدبير اللي خلون دوسو نيا وليه ميرا أتالا بيتننو أنتونا هو ما لا نيامنا وهو السميع أتالا تلو بعد ما تقول لكم ولا مين بيفلا مين بيلا لكم مين بيبولا لكم أتالا تلو بابلا البصيرة بين جيرين فلان له مقاليد السماوات سام فتوروا له السابي وبي أتالا لبولا السابي بتاجي حدقي سابي adare mbemba sana be digila maduwe ma sabi batala bula tatam wal adadugo fana trésor mbemba mara den dugo kotola fana sabi batala bula na lafta min bula liyan min bala bula liyan khadal ma na lafta min digila alma fana sala digala ma ko yabsu tur rizqa ahsa hardaqi bumbata hala firin lima mo ya shawni min ngada wa yaqdir asadu fana ta limité khato muta ama ala siaya ama anti bal fana la yamna abda amemo bali إنه أتلا بكل شيء عليم أتلا بكلمة حكوبي فنلو شرع لكم من الدين أي أتلا أوت الدين وناس فاليا أي بيانا وأوضح من الدين ما وصى به نوح يعني التوحيد والموت أبدا التوحيد وناس فاليا أبدا كان لا تسرع وتحل لا تسرع وكلا
ha nyasifa ha fesa dien ma fenna wasabihi no tena no ha nata sido menti min kata tawhido menti abato nyasifa to dia abata kalfarnien sayonti yani tawhid wala di anin fem fana aw hena ile kan min najigite muhammad bama min kata jamanti min kata alqur'ano nyenti u faranga dino nyasifa la lia senna no nata menti o ha dino nyasifa la lia je kolla nkila muhammad ba faranto sallam faranga nata menti u faranga dino nyasifa la lia je kolla o ma anin fe wasana bihi ibrahima ngase ne ibrahima ya merminna u faranga dino nyasifa la lia wa musa wa isa ani senna musa ni isa ulubena ta hadino nyasifa nyane ha fesa nya ha munyasifa nya wala kata atawido ti atala kilim batuku wala mu fitratu ti wa huwa al-islam wala kata misimi anyanti mbe batu kala minnate wala wa an aqimu dina mumbe je ko la kitabul kono mumbe nyasifa ndi akfoko to ko ngata la batu nga dino la lu aqimu dina nga dino la lu kata tawhido ti dino la lu tawhido kan altala kilim batu kan wala tatafarraqu fi nkana divisia ko la de ikon danna min kete ikhtilafu manye dino nya bo talento le bem fontoro la ni ran kila la hadithu lu karan e hal kwano karan ifon salo ne be silo mi mutala be mutala kilineti mais ni tuta bula mo kutal la kumo lu ko lon la kutal nata ba ita man lon la wulu je mais ira kitabo nyin kenjele be kitabo nyin danna min fo be alquran nyin bi nya ko tan kila lu sunno be fana nga karan wonya be ikana fo de akar man sa sa keten te fana ba keten net obligatoirement mais ni kan man ta wala kumo khatara ani alquran kulu bata bo nyoma be ira kal alquran kulu taala nan kila la hadithu boti nyoma ya kan hadithu la kumo taala atala bo la masala ko la tatafarraqu fihi alkana diviser de alkana fata alkana bekani tasilo tade ala alubula taala la sunno ko ana alquran ngo karan kana ke fanto bayati ni ga tonya de ga songa ma ni ga tonya de ga songa me kani ban undi na fala fusla ni hibam to nyama mais munga ke maka kafiru hibam to gonda lan kiram fanto baya wala mu fanto baya le parce que min janna fonte ente man songuma min nga fo min na ta kitabo ndikita mi man d'accord ma wutoro man ke qabila tikirinti wutoro wala kafiru tiamon toro hay kuna gwata mais ntol fana beni nga to nyaaje ngamba parce que nte ha fo ko mbemba tra me barate nkunte nyin kela adu tuma do sa tra mbemba o to nya 30 bulu mais ni nga to nyaaje membe to nyaale mutala dino muleti ko kabura al mushikina mata ngidi mushikina ul flanka fulu nimboto bunye kunna atol bi kile minna afoko to ki hatta la kilim batu ataya wala eko in hada shay'un ujab suratu sad mata fasariya ko ajala al alata ilahan wahida kun kila bata ila dalango ni beke ala ni beke parce que tout tante ala ngoteli tamu dalango lot e be itube fo min be batu ko ala kun kila bata fu yan ko ho beke kilinati itu ko kabarim bala moti atala ku jang kabura alal mushikina matad ile uldo mushikina ko yimbata bunye kunna afoko to ko hatala kilim drum batu allah atala yajtabi ilayhi man yasha atala asamo khere ala jongol nyama minga dai atula tankila kita na mi mota atala khere hakati ni minga fo kite banki te kala uti ko parce kun kila bata kan na moti ila problem bi fambulla atala mu aholeke wayadi ilayhi man asamo formatin ala dinoma misimi adino nyin kama yasha ni minga ma yunim ni minga fa na sage atala ma ataja solat batuta asa son mais moi min densen taten ifatanta o ma tafarraqu atala ko kunil man tinsin illa bad ma jaawul ilm fo londo to nati min ketal ko no nyenti be trambe dina kinneto mais depuis misimi anata nyamina iberi bang iberi dino to hol ma fa donte be trambe misimi dino nyeka bariyan baynahu yandanti adronna inyontema ولدت أي اختلف اليهود والنصارى إلا من بعد ما وضع لهم أمر النبي صلى الله عليه وسلم إنك لا لكوتران بلا كتاب الكون له أبنياسي فرندي إخالون كتون يعلموا ما إنك لا تناتا القرآن ناتا هيبان جنسين تالا كوتو من تونغا مبتو بتا وذلك أنهم كانوا يعرفون كما يعرفون بنا إنك لا لون إكم يريدين لون يامنا فأنكر من أنكر من علمائهم للبغي والعداوة إلى لون لا لبدي إكرانتا إخالون كون كلا لكم تونيا لتبدي بين كلا ناتا دول بدي فأنكر من أنكر من يخان نكره هي بنكير لكوما منا يندنتيا للبغي فقط بتاجي والعداوة على طلب الدنيا بس بلا في الدنيا ينلا إذا بتا الدنيا ينلا خافوا أن تذهب عنه رئاسته ومكانته إستلانتا ينلا على كل ما نسيا كان بوي بلاني لتلبي بلاسي منا بس ما كنت بتانا مين من بوي تلوتو فين كنت بتانا كوكوتاتي itulma min lon atala ko ki habla ko ihiban wala muna itulbe plati min na wulon ihiban wala be abele bifana mo hol bele debi be isalondi la tele ihiban amuna parce que itulbata dar ko min folo bi mo hol yen be kukutal batana min simbo boy to lo ko mo wuluti min bi ko mo wulu bola di faw be iko kumba parce que ni so tani mata im tulbe lo ko male ni tuta koma mais c'est fini mais
donc au choisi atala la khair khair ko yashtabi man yasha hankila khair khair nyamina atel falambe londi la bola londi la atala la khala londa min la bola ala ka tulu mina ni mo mina to tonyati ite ko monte fingiri e ka tulu la le kani ban ni riban e sa kali yahudo ni non te nasara ou non te makaka fo min riban kilama fo sinte fo fantoba ya dron parce que ni manque ente douti nte bela fla hakke silo mi motanto kan kumi ngadinte akoko manyin nte bulala ko c'est tout mais ateman sara wala di atala sara la wa de no le nyasi feyen ita kam bulala wala ko inte bulala kuma la nyin ko de be bulala atala la ko ala tala kano wala ba kala ko mo nyin na me atala ko wala wala kalimatu dali kandu kalimu atala la kalimu sabaqat min tambita bataje min rabbikam fatanti marigura ila ajali musamman ko han watu wodo tatala ko le ajali musamman ni na mu kalimatu ti kalimatu jaw moti wodo ti nte mo du khaligira fo ala sato rasi algamantel beni la sato le sato ci fani o mansi ni wala kuntanu la kudela la amru atala ko kukubi bedanale o joti ba ya hankato le digila le mo min ba mo soso la immédiatement sur place ni ramo soso mais amel ko ko soso na ha min fa bo respecter le nataje wala bon donc wala mo akosile wa inna ladina urtul kitaba min ba'dihim o joti atala kitabu londo di minil masina musa ni tambirin kula tinna nur tambirin kuta udu yani al yahud natnun an nasaralu wala ila ne memo tambirin kula ha kitabu ta la ficheke minu ibisikara bakiri ne nkila la kuto muri bin siko min dana tambirin min kaza misimainto ibisikare mais imante gatori tikoni e wante ge fengote kidinte wala cela veut dire que nkila la ko mutonya ti tikatale est-ce qu'il y a besoin de comme fabe fanale ka et tout on y a le hang imante to gonda lan kila atala bol makula ficheke muri siko min bedana tambirin fadali fadali katala kukuula mu fado iratala batu irala batu ni bala batu irabatu wastaqim iratili al ibadatu ma al istiqama iratala batu iratili ibile futila iratili ini mogol tema iratili la batu te inga ne iratili ira khalisa beya ini mogol ka kukula de iratili ko beto minga kankere nyamina iro kenya be ikala fo dente baru mo inati be ne di malo manyi kama umete kwa tala hiya man nyamina wala tattabi ahwaahum ikana blani dianyo kodi wala wa qul kum baka bange ko amantu bima mbata togonde afema anzala allah atala min min kitabu ti min kitabu kwano nyinti anin kitabu besile atala kitabu mbela digi akata kwano nyinti ba kitabu kutati ba atala min bela digi takabu kumba togonde anyin bema misil mo be faranga kan wole kala kitabu atala kitabu mbela digi ngakan togonde ala be male ni khat kitabu du togon ikhi ban atala kitabu kilin toroma bata kafriya ita misil moti comme te son tar kwano doroma man son kitabu du me bata kafriya atala ko ko togon da atala kitabu bima min bela digi atala ko umetu ko atala bata yamar faran li adila bainakum ko ngatilin alutema bata de wojo tin kan la do kan ngam bodo kan ni min nga kele kilin lumina ngodi woma ngatilin ni atala hita fananke responsabilité kukunin kono ya kan tilina le mohol tema allah ku atala rabbuna kum marigo le rabbukum alfana marigo mata alkin wenati wala urjoti itamin bi banding albatula ani min bi albatula albe marigo mu alalati lana amaluna ba tole baro min kala a conséquence ntale wala kun amal ko alfana baro conséquence bale la tata ni min taji ma ta tala ko bala judani mala la hujjata bainana wa bainakum atala ko discussion ten naluti ni xamedam ko hujjato be ni mo batanta ko ni ko mangiya be sabu ko na ila hujjato be xane ta preuve mais jam preuve ni ndulanta je butu ko be batagiya alu son non tala riban mais al marugo ni tol marugo be mo kilinati alla kitabu ni kitabu be kilin parce que na ne même na ko be te na le kitabu kolla kuna na ta kala blako alors il y a plus de débat discussion te hujjatun ten ton talman kalan kala kana dalil do tubutu min bayi tala la ntolla afoko to kalbe to nyale ka unon tol fana dalu kutati butu min bayi tala to la afoko to kon tol fana be to nyale ka ko la hujjata dalilin tabutugu preuve tabutugu bayina wa bayna kuntunna tulti mais sinin adgaman ngotini allah yajmu bayna tala bembe madina du lakire walihi almasir bibra sagila tamana hamadi to nyabe min ya to nyadiuma afanya farna tigu la fanya du ngobulla waladina yuhajuna fillah mohammed be ñoko mo sosola ibi ñoko discuter la fillah atala la koto min ba'di ma sujiba lahu kila dua sujiba lahu ay min ba'di ma dakhala nat fil islam mo dunin ko la misimiato dino nkila la ko bata ko len kelma yala
atala kha min tigayen ubata kura jabila ubata mutama sujiba lahu mo bata du misimi ato be toujours nelu be mo mo susulan kila la koto bataje wala ne yukhatimu fi dinila be dino kele la toujours mais min ba de zuhuri dalaide misimi ya dalilu bata lenke ma be bata lon ko misimi ya be hakambula toliko ko ulum jollu to mun nasara wal yahudu ni nasara dul multi ibe mun fola qalu kitabuna قبل كتابكم كنت لولا كتاب فلونا تجنى على كتابنا ونبينا قبل نبيكم كنا نممنا تجنى على نمم وقال كيف نحن خير منكم كنت لها في تميس مولوتي فهذه خصومة لك لولدوتي أتلا كي هو الدبلة وإنما قصدوا بهما قالوا دفوا ما أتى به محمد صلى الله عليه وسلم إخو كمنا ألكو يغنكيلا الدين ولنيوري إكو سا أنت لها كتوتتي أنت الفلان نمم ونا تيرا نمم وتين تلا الدين هكو تلا الدين تلا الدين مو تنياتي nitata na bokitonu nitati le futi moriali so le fonu komangi mesa ngoni mangu kuma ko jama ngadi a jorta wo ko nim mi fulo mota o joti itobe dino minto o fulo na to ko la rafisa misimi dinoti so kuma o talela ko na kan singen mo na nyoko bataje ko nim mi fulo mota ko la khati mais ou si fadul be japati ko kito le dino fulo na tan dinoti il a preuve bele joti atala ko manke projeti atala ko hujatu ila dalilu de mi fulo nya afoko to kumango kuni min fulo mota ko la kadi batade ko hujatu bu fari ala be ko lodne bati mango folo ba fulo nyoko ba ni mi ngadi adima sono bola damuto adima sono bola la bongo fanana atala le kholo mi ngadi mais itemeno la fulo ko min fulo mota ko la kadi um fani to do ti min fulo nata non tem atala ko hujatu wala dalilu ila hujatu zahida u be modonnale fani ala fanamu inda rabbi margo ya gamul ngotini la hujatu be dugo mane khisingo la to ha to don ha fa ato فني على فرم باطلا عند ربي مرجويا وعليهم غضب أتلا الدم وفرم بما ولهم عذاب ينكتو فرم بيكان شديد ينكتو من غدين الله الذي على لما صوتي أنزل الكتاب تلح القانون النجي بالحق تنيالا والميزان ننتلينو دولكو كان نسكيلي تمندينو سكمنا دولكو بالعدل يعني عدل تلين ولا جوتي موغتي ميتمي أن تلين ولا ناتا والميزان أن سكيلي إتنا فصل له فلوبيلا ولا أكوكو ما أنا الله الذي أنزل القرآن بالحق أتلا القرآن النجي تونيالا أي وضمنه من الأمر والنهي ها فلا كونو ها غارانتي فنمين كتا يامروتي أني غمغولا تنكولا أو الفرائض والأحكام فلو نينكي تولو وكله حق من الله بمتونياتي من فتن تتالالا من بيبال قانو نينكونو ولا بندوك وما يدرك لعل الساعة قريب هذا التخويف المشركين بتاع المشركين المسيلا منا من قرب الساعة إت إمالو أرجع بلو لتوما جما أبلو لبيلا با أبلو لسين نبا إمام ولا ما إمالو ولا إتوما ولا ونيا كم من كلا يا كان سيلا نالي خاتلا بتو كوما يدرك إت قالوا نبات كأي كمان بتشين أبي بنا سال إسكي قالوا نجانين سني سفا ونجانين سني جندي أدو بتم غرد فغلي فما iman gandi ya fusu man kila ibe khanyirin dunya nya ihilati nya kilin gafaga iwulin ta saya matumo wulto ila gamo batalo bono ko wadi kala la sa imalo ibe wulaluma iles argambe lulo tumo joma e khalo na argamo mutumo jomanti yasaju bi alladina la yununa biha kafiru min man la atala la ibe nkila men kala ko matassa be kenya ka khalu sile min be kala hake ibatal kenya la والذين آمنوا من التوغن داتا مشفقون من البسيرندين كافروا أكون فوبيل بلا فلاجي يالونا أدو انت أسيلوكا من البسيرندين أتالانيا مؤمن لو البسيرندين أدجامون دنيا منا أسكي إسكون ديابي بارو من كلا أسكي أتالا ساتايا ويعلمون حالونكو أنها الحق كتونيالي حالونكو أدجامون دو متونيالتي إبسيرنا كنت في لوبيلا على كو كموتو دي إن الذين يمرون في الساعات ما هو من البسيكاني أرجع لولا كوتو لا في ضلال بعيد ولا في البغنتي على كل مين بما تهرين تونيالا الله أتعالى لطيف أترك تنوغتي أترك تنيما منصوت مينغني أي بحر رحيم هنانتو منصوت مينغني أسهنا أسكني بعبادي على جملة أتعالى لموت يعني أهل الطاعة من يبقى مكان متلا يرزق من أتموها دغي يشاء من غديان لطيف بالبر والفاجر أتلا أتنيما يالي جوالا من غني جونيما
asa hinnela wal fajir mo jonkuru mo fana asa hinno farana asa kinkinama asa hadari la yuhlikuhum ju'an anti kinu khalagila konko bila asa bibalu tala hadima yazukuman atalata mo khadari ya shaw min gadaya udut asa bila khadari bin kana fo inta misil mo tikatara bento torontola anta bala bota bento torontola no ikana fo lande ambala bota me atalanta soka ikano fo de atala asa bila so yazukuman ya shaw bi ghairi sabi korosin tama anti contrôle anti mainin kala ka duma jalu dépenser bi ira kanda ira mun munke atala anti mainin kala ko kin mama yazukuman ya shaw bi ghairi sabi يرزق من يشاء أتلا تمغو خدر من غداين وهو القوي أتلا كتفنغا ماتي سيمبو بأتلا لا فنغا بأتلا تسم بيسو فنغا من بأتلا لو خطتون الدنيا بدانينا العزيز من سكالانكي ولا من كان يريد حصل آخرة لمن لفت القيامة لا إبا سينو من كلا إبا سينو يتبه لفت القيامة لا إبا بارني ما من كلا جا بارني ما والباتي كيلا حرصوتي لسنو دنيا ينتو نيرفتا الجامع لا نجد له في هرتا تالا كاسا دولي لسنو تكا ودوتي نيغا مالو توتو جانجان نبيمو استعارة تلولت في الكلام أبي بارني ما جنو لكي أبتا هرتوكو موتا حسابا حافو خالا هرتوكا نمين لفتا إبا سنو من كدونا ينكونو ودوتي بارني ما من كلا أبتو كم سنو من بكلا ولو كونو Sénégal be seno min kala alors il est seno aussi là ni te lefta al kiamal la ibi barum bikele ibi atala la ni be lefla khad kiamal la atala ko kuna zillahu fi hati abdullah ila seno fe ila seno fe kan baraju kan o mon kan rudu hatta dunya ni min do lefta dunya ina la seno to dunya senela ibi lefla dunya la fulu la ibi lefla dunya diala la atala ko nuti min hanti so dolato mais inta be so to de ibi mo jale to min be londo ibi mo jale lu wolu na fulu min bula si teti na e ala mi de ma fo anti sola la fo atane bam fo jata mon fe jati dima o malo fil admin nasib ma ujoti o malo fil akhir min nasib argaman ngosini o me fen soto de ninta tel argaman ngosini parce que ataka dunya janna kala kala am lahum shuraka wolu fo ka funyo ko le bi yamba terulu shara'u lahum min ad-din ma lam yadan bi la min khasaran kutala farla yen dino kolla atala ma min autoriser ala kutabi bulla min nga saran kutadi tolma atala man saran min fo ko nga abatu ala aman so minna ol kata makka kafiro luti mi ihadino dula sariya min makka mi dino nyinti wala la kalmatul fasl ni qadu atala la kalimun tanu dan kalmatul fasl kiti kuntu kalimo talabe kitu lala hakitu la adamadi ngol nya tema kulo kunti tema lumena la kudia bayno kitu sala odoti atala avec qui tout là les témoins ne font sur place ko bebe niabola jananu mais atala amon fo ko ko algamale yomul fasl fo lu ngo xasi ni atala tana kitu la ala jongolu tema wa inna alladhina atala ko ko mo holu wa inna adh-dhalimina mu'min katafantoni galaluti lahum adabu yankatubu li alim yankatu min gadimi tara adh-dhalimina isamo kulungol jele min kata alama susul aluti min kata alama susul aluti mushfiqina mimma kasabu ya baro min kaduna to argamal ngoseni be silandi ya ku min ke o konto filo bata bulela algama anti da dunya to de me algama sene be silandi وهو ساتر يعنكتو سيلن واقع بهم أبتجلي ملودو تخبارو منك وصرا بتجلي ملا طلب وصرا لتجلي كان الجمل وسني أتلا كوكو الذين آمنوا مهم التوغن دي أتوا عملوا الصالحات خبرني مالك في روضات الجنات الب جدهم للكورونا كل الكورونا الجنة لهم ما يشاءون عند ربهم فندين غدية ولا بي فسخة إذا فت فسلا يقولوا سطلا تلايا من برنار جنة ذلك من جوت هو الفضل والمفنتيات والمفسمانتيات الكبير من سيمبو خبو والممنوت يعني المنو يعني بأتلا والمصورباتي في سمانتيا من سيمبو خبو الكبير من غبو ذلك من دوتي ذلك الذي والمفنتي يبشر الله به عباده تعالى تعالى دنيما لا سوى ولا يبشر الله عباده تعالى تعالى دون لا سوى ولا الذي دونلو آمنوا من توغندي اتا وعملوا الصالحات خبرني ما كيف كل مملبكا بانغ كلا اسالكم عليه من اجر مبنا كواندو منا مبي المسيو من كلا ترى لكولا مبي على كلا منا سيلالما
nte sarama man sarama nin kaluma ma almayni kan kala na furu dimma pour ula be ndafta munna illa al mawaddata fil qurba bari nya min bente alko ken alko respecter alka na bari nya julu mi bennadute alko respecter hal alman na dum alman bulanko alman na dino faran considérer mais bari nya min bente alula joki as'alukum ala tabligh risala ay ta'limu shari'atu ajra la as'alukum man altara mbad karo min kasara illa afoko to kal khan saradi wataje wa hada dabu kullu nabi ana memo bila dabu lejeti biqa la tajannati ba illa al mawaddata ay la as'alukum alayhi ajra illa an tashru ma bainakum min al qaraba bani nyami benante al kholo joki al kano kuntude afoko to konte bal kawandi kambi kala khan kele al khabari nya julo ben benante al ko bonde parce que talib ibn abbas lam yakun batnu min butun quraish illa wa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fihi qarabatun fihi makka kabila woni te makka ni ame ko batnu kabilu lulumu pataje min mu mama kiringo ti onte bimba kiringo luti mais woni te nkila mo min nkila mo be minto abimba do te jamina non ta mama do te jamina udulante khoreshi kolla ko do ti khoreshi ngum biba kabilu leti atubata na kila yani ta ko alkana na fudima alkana fe ndima mais bari nyami banna luti alo tuje ni ka bari nya tuje ke ni mogote e ka mun ka de malale mais imanso dul manso kafri dul manso voilà wal mana la asalkum ala ma aduku ila min al haqq illa an tafazuni fi qarabati wa bainakum mbar kawando mika alkana fe ndima mais na bari nya alkana kanta usabul alkana tuje alkana protéger ni mokota tatana atul man kan kela mais ni mokota la lon kal bari ngol munti alkan dima bari nya usabola mais imam ke voilà dol ko illa al mawaddata fil qurba bari nya urdoti mbon solu alkhulu kanu dol ka fasarunya allah alam ko ma yaqtarif hasanatan ni nga bara nyima ke najillahu fiha husna tala ku kasa dulaka asala nyima ya yawdoti i khadana bara nyima minke atala sa bara nyima ta haliya kam fara hadidiye pataje abisra dila anyima double la inna la taala ghafuru akala du maghfarman soti shakuru asala mantongo lu tantu minul khabatu am yakuna fo alba fo la ba ko iftara la ka don kun kila janna fani ala atala kuma ajanna kuma nyir wala fa fanna la hala atala kuma fa in yasha illa ni atala la fita yahtima ala qalbika atisi son domaine bataje ay yarbit ala qalbika bis sabr atisi son domaine ala asison de la sabati sabaruma siki hajuki nyokona sabarula la yashq alika shay fenfen dimme itoro nako ko yakti mala qalbi ko joti atison de balang ton de kan ala sabara ko joti ira fuzi kilantite toro la ikoni ya kafiru ton de balang nyame na meno duna misimiato be ita faran atana sabaro dima tellement que sabaro ison de sa balang sabaro ma mo ndi me la kumeke ira tala mososo mogondi faranti di solo bola ibe sabar la bema mogondi nyaga ibe sabar la bema la bulma yahtim ala qalbika wa yamhu Allahu al-batila wujoti wolu ibe fanya min fola atala be babe burkhala la babe bola je ko yahtim ala qalbika si son demain asa sabatu le dindi khala kha abalande kolla yarbutu atajew yarbutu ala qalbika bis sabr ati ison demain la siti sabarula ala azahi bitoro min kala ira sabarihi tudi hali gamu kile taqdiya la yashqa alika qawli bikum bi falakin wanti torani atala tasukiya wa yamhu Allahu al-batil atala tafanya fanam burqa habudi fifi fana nina tafanyati mufanya fula atala bala fanya bolaje tonyala wa yuhiqqu al-haqa hatonyala sabati wa yuhiqqu al-haqa hatonyala sabati bi kalmati ala dalika ndulla anin femin digital ko non kono إنه أتى عليم وكتل اللاتي بدات السرور كوفي من بمغوص دميكونو وهو الذي ألا لما صوت يقبل التوبة نتوبتا إتا من تنبت نيارو للمولو نيغا تلابتو إخفانا ساقا تلاما أساتيين من إبادة لجوني مالما بولا يقبل التوبة عن إبادة ألا جوني ما من غفانا ساقا تلاما أسيلا لساقرو أساتيين asabulo la dunne kotola wa yafani sayiati qad kukulu min bike atadiya bema wa ya lamma yafaluna atala la khalo albe min faram bike wa ya lamma tafalu albe min bike fana atala khabilo wa yasajibu allazina amanu moholu bedi wa yasajibu ay yujibu masalu mohom ni togonda tatala masul duwa jabi ira tara minna asaki yenne
وعملوا الصالحات أخبارني ما فنانك ويزيدهم من فضله أسدولا إلى فنترياكا أتعالى الفنتريا أسدولا ين أكا والكافرون كافرون لهم عذاب ينكتوا بولي شديد ينكتوا من غولة ولو بسط الله الرزق لعباده ني أتعالى هدخيتانو أهلا يروا هكي هاتسبين كان دنيا ينكولا بيغا هدخي بمباسوتو لبغاو في الأرض بيبيان دلالة بس نين بيغا قدوستو جون بسيلو الموكولا إما فلا جون ينكو تاكا تايغا ينكينيا هكي انتو مغستولا بيبلا لا فانا بيبا فانكا تبقى برو لتبتو ولا خطوة تالا كوكو ولكن كونو ينزل بقدر ما أبنا هدخي لدقلا كانتيتي لما يشاو من داين من سبين ما أبولك كلانيا إنه أتالا بعباده خبيرون البالا جون لكو بكلام بس ربي جيرين فانا يخا فوشكي دين نيخاكي خالو نيخاكي فانا أبا كلام وهو الذي ألا لما نسوت ينزل الغيث أتسر سنجي لجيجي حبو سنة جي سنجي لجيجي نعم الغيث مو سنجي لتي سنجي من نين أبتا ميونيا هان سنجي منا ألبتا كنتو فيلو ألتافكو كو أغيثنا ثم يغيثكم بالغيث ni alga tala tara kaga alla min dila han après asata alla min dila bul mako yunzilu al ghaytha atata sanjele diga habo sanna min ba'di ma qanatu ni alkota diga tigretu momina ulqatu sanji atogoni safo na mako al ghaytu ni sanji ko golata han albata meji alman de janala min be diga wor mo ghaytu min ba'di ma qanatu adiga tigrin kola wa yanshur rahmatahu ala nemo silen asana wala jinsim dula beto asa yirdi wala falingalien asa friwil la boalien asana domo bumba nemo satudula beto wa huwa alwaliyu atala atabe dunda la kubi kotola waliyu atel mo ko bele waliyu ti atabe dundi be kotola alhamidu atel hakantantula ngakatel tantula man kam fen kuta tantu atel drontono nyina nin sanji ko gola ta fen meno sanji la nala be nin dumu ko gola ta tel dumu daluma nin ya gata tel si dima alors ira katel tantula man kam kuta tantula ni gata tantu asa dolaka ومن آياتي أتلا كبر كودو لمنتي خلق السماوات والأرض أتلا سوون نيمبان كودا وما نفهم بث فيهما من دابتي أني أدالي فهم دابتو من بيلا جنسين دغونين كان دابتو لبارتلو خدمالا وهو أتلا على جميع إذا شاء قدير بتاجي دال فهم نالف تاسينو لي بيمدين دولاكيلين وفيرو فنان بلايا أتلا وفيرو بلايا أهي بيمدين دولاكيلين وما أصابكم من مصيبة مصيبة البلاء وندي لا تلك نعم المصيبة مصيبة الموت بدي سايا مصيبة التي بتاجي في النفس وما أصابكم مصيبة يعني ما أصابكم من المعاصي في النفس والمال والولد أو نكبة حاجة أو عثرة قدم فما كسبت أيديك فلاتك على ما سوسولا إني لكنت منك سيا دونت لنا فلو خالجتا دونت كوكتي دي ولا دونت نياغادو وتا دونت هاري كيسكول لا تاكي إبويتا abebe fatana ite junubo sabulem fabima kasabat aidiko ibulo kha alama susu minke ulu sabo ka tala hitora musibatu ni najigika be wayafu an kasir mais atala isati entanko ti amanka sa diele mol si amanna ame wul considérer mais ira fusi di kanyaga ira long ile tinyaro le sabo itade majo wala ako ma antum mimojina fil ardi almeno burla talama almeno ishapilama dugonyin kono o malakum min dun la min waliyin teri kutan tali min manke atalati dugonyin kan wala nasirin mo faranta min balu de mala min be yanka to bolaru kan min manke atalati o malakum min wala wa min ayati atala kabar ko do mun yurti fanan al jawar fil bahr kulungo ba kan bato min bi burla min be ba kan kal a'lam ni hide ko konko tellement ke hakumbum ibe tamana fonyo bi sambala abena ali atala kabar ko mo tatel bol la burla tanna كالأعلام إيه شيء ني أتعلفتا يسكن الرياح أتفوني ولا بلوكي كلهم ولما بس كلهم من بس دوغوما فوني ولا ساسامبا أفيو من بس أنا فوني ولا ساسامبا نيم فوني أنت جامعنا من غير كأنا لا موتر روبي ما أنيم فوني ولا سالة ولي فوني أتولي تتحلا ولا خاليلي بتوم فلان كورو ما غير كموتر مدي ما نيم فوني وقتر لدي فوني نيم ما قتر لدي نيم باسامبا ني أتعلم من دفي أتفوني وبلوكي إيه شيء يسكن الريح أتفوني ولا جاتني كده حبتهم بلوكا من بوجمك أما يتعرضون فيزلنا الخلبان رواكدا على داره ألب بلوكين أكونو ألب سبعتين دي ألمنو تالا ألمنو نالا إن في ذلك من جوتي الآيات وبمكابنا كلتي لكل صبار صبر لا شكور من ستالا تنتو
ayubi kuna nonte harbe khalaki ata kulungol kono bima fen tabla kasbal khabaru minke wa yafu an kathir ma tadiyal siyamon fanama parce que ça digni siyama ije digni yeli siyama ne ke bana mosusula ibe tinyaru fon ala mosusu na funyin ngota digni lo siyama ne ka atala sa diema asa do khalaki la konna ya kunna gwa mais ate asa diema bon donc nin abata diema hambi ifan na saga masile ويعلم الذين أتلقوا مخلون يشاهدون من بسوسرو كلا في آياتنا نحن أيول ما لهم من ماهيسين أفوكو تقولوا إشابازن تبي منو إشابيلا تلام يخالون بتاعي أي يعني أنا كفالة جاي يكذبون بالقرآن كافروا من بالقرآن ونما سوسولا إذا صاروا إلى الله بعد البعث علموا أن لا مهرب له نفاتلوا منا الجمل مسين يبالون لكم من يبرلا تلام بتو يبقى تسوي كالدنيا ما الجمل مسين يمنو كلكو فما أوتيت من شيء على فين دين شتو الدنيا نكونو نافلو لا فس فما تاول حياة الدنيا نمو ندرمو الدنيا فندها مو ندرمو وما عند الله فمن بطلايا خير ولا خفيسا وأبي قاول فلم بتولا للذين مغوليا آمنوا من تقول دياتا وعلى ربي يتوكلون يبيتو كلا يمارغو فنما والذين يجتنبون كبار الإثم مغول من البيكودنا كبائر الله ذنوب الله كبائر الإثم والفواحش نكو كرون من كتا جنوتي وإذا ما غضبوا هم يغفرون ندي من تفنا يسجل مغفروا ترى يمارغو الماء ودوتي voilà يسجل مغفروا ترى يمارغو ما والذين كم غولوا استجابوا لربي من يمارغو لكيرو دانكو وأقاموا الصلاة أتى كل نكو أقيموا الصلاة إبدا تلا كيلو دانكو وأقاموا الصلاة خسل تفنا وأمرهم شورى بينهم نبكو كل كلا إما يقولوا تاونيا يبانيا إذا جماعة ما دي شورى كه هبي ما ينكا نيرامي أشورى ممنتي نبكو كلا إكان كيلين هكيلو إتزيد إني من بدن دين كلا هي ما ينكا هي لإيدي ما ينكا ما كلا نادي ça c'est très très simple. Mais moi hi bangola iya me benno hadi keta père de famille ti be puisque hadi dingo le din normal dingo tuma do be ni kumi ba concerné ya kama ni kalde hadi ala idée man ta hata me ma ni kayna hade ba tu folo ibe le flamin kela i ha nya si fa ibe le flamin ne kela ile dimba ya fana wunya ibe le flamin kela i ha fa me le flamin ne kela kana fo de muso le minti musu kumanta inti umanye atala kule ko shura aw amruhum ila yamaru dani ga yamaru ta fa shura ke يقوم أتفهم مكو المشاورة مشاورة أهل الخير والفضل المنصور مشاورة أهل الخير خيركو بمن بلا ولا إخي ما ينكا على والعدالي مكو من بتني ما ينكا تربا جيري نادي ني خطافو بنين بكرة تكمالا ما إنت ساترا إنت المك شفتي إنت نيميرتي تاجي سيدنا بلقيس سيدنا سليمان توغل كيتو لتخاما أتوغل ليتر كي أكو يا أيها الملأ ولو أتلا منصوتي نمنا دابو لكلا ما أمان إيدي تافمون يادي هذا ما مدينة توغي مدي أكو إني ألقي لي كتاب كريم إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم أكو كايتوني فتانتا سليمان لا أكو بسم الله الرحمن الرحيم أكو الله تعالوا عليا وأتوني مسلمين الكاني فانتو بنيا مدي ألو نانكا البيبي مسلمياري أتوا كتابو نينكاري أخي لا إيدي مس لا سها أكو أخي لا إيدي لا سها كو فماذا تأمرون قالوا نحن أولو قوة وأولو باس شديد والأمر إليك فانظري ما تعملين إبا إفانا أواتي لا إيدي ما لا سها ميري إخا جاي مونيكو كنتر كو فانغا بنانسانو كيلو كيلي ما يأمروا بما أنا تا إيدي تاتي أبي من كلا أكو كو إني مرسلة إليهم بهدية فنادر بما يجر مرسلة أكو كو زكادو دولا تخيما ما نكادو ووتوغون mbela decision talon ne est-ce que isa kado ta fi mata mumbeta mbilaje wol bela hakile di la maninga ka nyin kelale ni manka kella ayu fala mo de bento ma mungoke parce que ahi manin kala rashura leke bon kono benta sate benta ibet idunta misimi ato muna mansani ma tuti bulla minga hakini ma dima ni te kan fana kata père de famille ti ibela bla kudo kay la famille kolla idingolu ila musulu ya kay ma denale ani do holu mbakere nyadi mi manka kelo siloti دينو سيلو كان دينو خافو نيامنا بول مكو امرهم الى يامروا شورى مشاورة لهم خنيو ما ينكا بينه تيمو ومما رزقنا ينفقون ترى هنا فلو من فرنديما يبي اديبانسي لا تادي يتشاورون بينهم والله اكو وقال الحسن كو اكو ما تشاور قوم الا هداهم الله منتو نال خنيو ما ينكا بلا فلو كودو كلا اتلا تالو كاندل تيلوكا تادي ولا الى ما تشاور الا هداهم الله تعالى
لأفضل ما بهدرة فنما من بيب إلى جروب وتوتي أتلا بإلولة الأولى نت والذين إذا أصابوا من بغيهم ينتصرون أتلا كوكم غلفنا نمو كلهم بويتيكا ici tasara nyadi khabenga ma ufana ni ga me yantashiru alladhi da sabu mbagu wadul ni mo ritonyege atala ko ki tasara tadi ka tasara jati tadi bariyo mo mi yandanteka yani almu'minuna alladhina akhrajuhum al-kufar min makkah wa baghaw alayhim thumma makkanahum Allah ta'ala yahamuna min labay makkah maka kafiru tagul ifana tagul atamte ul masire be ul fana ku kan tasara la wataje faman afa wa shaja'u sayyi'atun bara nyima bara kurmo sara munti bara kurmo ni ma ku kurmo kila ha min sifa kila ifana ke tasara lo nyale tala ko lofo wala dina atabati autoriser ni mo boyti kan ki hita jogo mais ni bita jogo la ha kila nyamin ne fana ngaka lo nya merci le dan kuma kil ne be jembe min fola bien akoko jaja usiyi ati usiyi at foloni mumunti parce que c'est atu fla beda akoko jaja usiyi ati ku kurmo barajo mu sayi atunati mislaha mais est-ce qu'il faut bien qu'il tignaro connaît c'est atu floni assez atul ula c'est atu lafza wa maana afolo mu kukurun leti amano fana mu kukurun ti munna parce que a tel folo khalo tignaro ke mo bata abati tulti awata kukurun kila bataje ni ba fola c'est atan jatile maana fana mu c'est ataneti mais ite min bita sala la butu est-ce que tu as essayé à tout le cas mais il t'a essayé à tout le cas mais il t'a fait un tas c'est à ton nom ou à c'est à ton lafdan à fond il y a ma femme c'est à tout le parce que il y en a tout le mais maana Kenya mais t'as même kukurun que mon parce que il t'a le sara là t'es même flora mon tout le temps kukurun que il t'a même kukurun que ou là t'as adana préciser nyanja à ko essayé à tout ula lafdan ou maana ou thania lafdan la maana ata flanya ko manonte ou doti ni gala sara ite mingi tasa ite man kukurun kede minga akila wala kukurun ke atala kutina ko famana afa be ni tata diafa mo mingi turte a kukurun kila wa aslah ita tanimaya fa aju ila la ibaradu ala la ibaradu be atala ma inna la taala innahu atala la yuhibbu adh-dhalimin mo kurun man dai o joti ni mo kurun wala iman kan ya falama mo isa ya fa jomma mo min batani misa abata ku kemi mani fo batalo ni abata nimisa adana minke na woni sa isa no tasra mais ni dieta atala ko la khani mais ni galo ni mo ko kunu wala tin nga tudie sa ba fonto bunyalle abetula ntola le tuja wa minale ko mesi nga nyale wi sitale sara bata di sitata ro to tala tasra wa la dakhani ni mo ku kila wala man tasara min ba'da zulmi ni mo min tasara ito nyegerin ko le tati tasara fa ulaika umghulu ma alayhim min sabili si akutanti ka ul kambutundi mo bata kukila mais abata tasa na ka tasa ta kan de butu man kan kukuta kela butu afana aman kan kukuta kela butu inna masabilu silo tasara silo be ala la de mo leka yadrimuna na tamini be mo kholu tonyegela wala joti mo min be mo kholu tonyegela mu doluti mo min be mo min fulfuluha adamuta e ga mo tulte et to tulte par exemple il faut le ben il tasara mais ni kita sara butu atala tilanti kamutu ndika hita sara abon masen inna masabil silo be ala la dem wala ka yedri mun min flo ka damuta o isi tasara mais ni kita sara a ite tante du butu butu ndi o ta tar kelo bataba mais na man tata sagi tutte la de kelo la nyini na butu voilà wa yabghuna ibayan danna fil adi banko kan be khel haqqatu nya kan tementi be boyla mo kan ulu ala ka tasara lima man kan dia lima de parce que ni dia tama abeyan dar la belala la fanna ulaika kum lahum azabata ku yankatu biyan alimu yankatu min ngadimi wala man sabara atala ku kulli min tata sabari wa ghafara idiata mo bata ku kuma kila mi tasara idiata inna dalika ku min juti sabaru ikha ku fanto la min azmil umur wala kata ku baluti min be recommander mo ho kan ku min kila mais mo hoyen min bata nimisa wata ku gola bakila mais ibata lonin abata nimsa mbata fahamunye anta sagre mabutu mais kulemu abati fanan tora abati ne toro ina ta die ikharata ni mata die ala la kula tala ko ku mo balle joti wala sono wul ku fawli kala akoko ma yandulillah ni atala mo min nafili fama lahu min wali min badi men mo soto min beduna la ko kotola ni atala mo min nabula ahi debarasa la mo mtetno la dunna ko mo men la usubi la butu
فما له من ولي من بعدي وترى الظالمين إسات فلان كفور دي مين بفلان كفور تعالى ما كلوا لما رأوا العذاب تمومين يبتجع عن كتو جار جمال وسني يقولون بافلا هل إلى مرد من سبيل اسكي سلو بين ينبغى ساقي دنيا ينتون ترى الدنيا منتو بتاجي ولا يشوفوا وتراهم إتيجتين يوردون عليها أي يدخلونها يبدون جهنم كلها بتالي بريزنت جهنم ياكوت بلا دونجي خاشعين بالدغيار من الذل دغيا دان ولا خاشعين بكلور من الذل دغيا بولا وجوتي يبتا دغيا دولغو بي كان مي امام بكلور ومانكا بتالا بيست نيالا دو دي سايبا سمرا كاسولا ابي دغيا مي ابا فونت بونيا لا با فونت فنغرا لي مبولا لي نكته مي يرونتو كلا يبكلورين يبدغيا فانا يبسيتين دولغو لا بلا دون جهنم كلو المنكي سلاما ينظرون نيجي سامباجي بجهنم تعالى سغالا من طرف خفي نيا بوخولا نيا بوخو نيمفران يمسو على سغالا ني مالا فوي كوم بت جيغيرين يمن لا فاجلي نيا حكي تو بلا غواليما يبتا كوجي يبتي كوم جيغي مالولا بيتا مغول سي تالا كاسولا اي مالرين وسط مغول سا نيام دول فون بدي من لا فين سغالا بوتو دول كوكو ينظرون بقلوبهم et ça fait on a sa réaction de melma c'est-à-dire parce que atala kula ko na shu yawm al-qiyamati a'ma parce que gamun aussi me dire que udoti tarafu son de mel la saharumu tellement que be maduri wa qala alladhina amanu atala mahol ko min togondi atako innal khatirina dole mo bonori ngol ci mo de mon bonota mo alladhina mo le moti khatiru anfusahum min bonoti fa wala dunya nyin kono i bonota ila na fulu le bonota dingo la i fon kontro bonota fon la wa ahli ani la dimba yom al qamar gamoti ko ngamin fo ni dun tar janali le dimba lolu be jewo ini la dimba min be dunya yin to ni dun tar janali wol be tar to la gamal ngosi mais ni la dimba dun tar janete tata jahannama tata bata foila ibitla mo kutalu liye ala kumo tuje inna zalimina mo kulngolu fi adabi wo be hankato le kono muqimu yankato min be dumari ame kuntu وما كان لهم من أولياء إما تيرو ستقول لا دمارلانتي يانتونا من يبي دمارلا من دون الله من كاتالاتي وما يضل الله ني أتلاهم من نفلي وما يضل الله من أتلاهم من نفلي فما له من سبيل سوليسون ما تروفي ولا كولا إما سيلو ستقول من بالا لولا سيلو كان تاني ماكا استجيبوا لربكم على الماري قول كليرو دانكم من قبل أن يأتي يوم جنين لونغالا لا مرد له لونغ من ميلا ساقي من الله من بفتنا تالا نقول بكتا الجامل وتي الجامل ونانا تمغو منو لا ساقي لا فوكو تو كان تكرانو ntoli ja dunia ata ben kudo masa ko ngai kabi après sine al khafu na lungo sitanga fo bonga tulun kuta parce que tente meno ameno mais algamu honta de atala khamin fo na lungo sita c'est fini inte saga dunia nto futu o jotini la saya francita amela sagi de mumbima ira tubi malakum من الله مالكم من مرجع يوم مدين إما دولا ستولونه إبي تقول منا أنت موسى من بدي مالدي أركام موتين ورجوتي لا بارني ما كدنا أنت دي ومالكم من نكيرين ومالكم من نكيرين أي ينكروا العذاب يدفع عنكم نها بيجا نكير مهم بيان كتوبوليكا بإذا أفوكاتو ناسا هذا أبونين البين تورلا بيال بتا كونداني mais il ne mérite pas ça al condamnation ubaka hakuma habaka mais algamo onte di إما موسى من بي نكيرو من بكيلا نكيرتي من بلا لا هانكتو بوليكا فإن أرادوا ولوني تاتي كودون فما أرسلنا كاليه فيدا أتلا كنت مي إكيد كيرانا توي لا كانتلا ني باتي كودون يتودي بوتو وتادي فإن أرادوا أن إجابتك من فما أرسلنا كاليه فيدا تافد أمانو كتر بلا بارو لا كانتلا وأقوال ني بكم من فلكي كاروك مكرون الفو إن عليك فوتين تيتما إلا البلاء كفر كيلا توبو وإن أتلا كنت إذا أدقنا الإنسان رحمة نيغا دما دينو نene minna rahma nga nemo du dama min be fatan nantela nga banna ya nga senti ya dama hati amegandia na fulu babu ko bebe diaria la fari habi asase wala ya la ko kan kafirulma wa in tusibun say ani nyagandin la taka apote de la do khadimi non te nyaga du la taka bataje bima fen sabra qaddamat aydihim itulfon khabaru min kibulula fa inal insana adama du kafura sike kafiruti mi di pala khada ate kul bebe ndabulu amegandia atala do fusa tala ba be kelaye lundo ti le nyaga khalaka ngole andinga na laka be akafira tay batanda fu nte folo to mbe firndi ne bata inkenna nte me gandia nu bata fendima be mumoti kafira kumole atala le hakila atala ha diela nu atala faranda na goela bi
ni ro je ira kan inyat sa gila atala kilin wala ma na hadi aman sa boyka na ma dia sa tu kan hera fa lumina mais ataka de be munna ila liman ila ikhlasu ibe mim fola ni be mim mirala atala be wala ku nkila muhammad ba sallallahu alaihi wasallam atala la annamiyum khatim al-mursalin rasul rabbil alamin lumina adingo ibrahim adinkila bon nkila adingo batatu dingo sandi kilini ko abe tamala dingo khadi ki bayango tumole abata kusanya kumolla abe kumor kilin wol fola abe jigla be la adingo inne gandiata atu gandiata dutumo dingo be muso mimbula mimba ala amakulula abe sunde dilama wa kili kidingo mankende hala say burte tata atu tata hadingo ta hala bulo kono te comme denano tala bulo kono nyamina te atu hadingo la bulo kono hadingo de abini le kilila afon halon adungo de nala ni le bola din kutan tabula dinke kutan tabula fo dinke kilingo butugu dingo khadaye ari sigi anyaje digita ala saybul bada fi abdurrahman bin auf akoko ya rasulullah ite jekatila ako yanko kasonte akoko innaha rahma akoko hinno le ben kasila me kasila hinno lente kasila kukutala nta man jiga tega tala ne mola mais hinno le ben ndingoti akoko le ben kasila akoko inna la aina tadma wal qalbu tahzan wala naqulu illa ma yurdi rabbuna wa inna bi firaqika ya ibrahim la mahzunun akoko nyaji sabole son de mera kasi mais ikana kuma fo mimmanyi ikana kuke mimmanyi adingo mariatul qibti ala adingo sotaye vouloye ala copte muso ni iradia malala sariyatu lemu ning to jidita tante ni la de la kutele famille ni tante na madina tante occupé amale spécialement muso khadayen adingo khadaye mais dingo banta dinke wondi tabula butugo no ngatoro mais asabarita ko khibaru tukta makala ulungo tilo khusufu katani ha me khusufu shamsi nonte khusufu shamsi ane qamari itko san tilo be bola sinya kilin tilo ga dibi dula be khafin karu fana nga fin sinya kilin tilo to ukata utokata mo ko kun kila dingo khabongo minke ko danna ki wala ulungo ninto dulle mun ba folen ko yo nta manna mem wala tini ga jatala danna ke danna mo jato dulle minti barin kila mo fo ako mo holen kalfatu fola أكوكو إن الشمس والقمر آيتان من آيات الله لا ينقصفان لموت أحد ولا لحياة أحد فإذا رأيتموه فافزعوا إلى الصلاة أكوكو تلو أنكروا أترى لك أبنى كولو لميتي نيغاد في الله النور تغطى وانت كلام غلا سيالا أنت كلام غفرنا بالولا كنا لغودي ألو تسيلان على نيا ألا تغسل دولا ahola fiye ari amar wala ama fiye ndi parce que dingo batakete mo na mi molati a fon kala pouvoir ti ama okula ba nkila adingo to banta ama la moku ala lekum atoka safara ama fode ko mo ko batandingo domu a ndinki ngo bataka ama ko fode anam to aybo to haja kasla nyaje be jigila ito ko mo non fo akoko nyaje be jigila muna nyaje be jigila hinno le be nyaje le jigila wala ben katla hinno min ben ndingote mo ko sakati wala ni la mo banta mais inte kuma la di ikana kuma fode ni ko kuma fo man kam min fo la tala bi mutalala le nin gole afara latika bada yusrin mais ikaka tala tanto le kana fode ikana ke kafiru tidi atala bato kul gole bulabi ya fa atala man kan kelentala nkila le jenta hadinke kilimo bola adingu dimutu na tana tukuma ulfan dimutu kilin ay banatu min drombe baluri atala hato yimbe tale asabarta kan atalata don sono wolantu tema lun kilin imam kuma dufo idingol presque bi khabanyala dim wurula abe banta ate ala balu konla fo dimusu kilin mais asabarta khatanata amul masabar fana amon kuma fo amon kamin fola atuta talaku atalaku ko innal insana dama dingo la kafur innal insana kafur kadama dingo kafiroti fisri walu lamu atala nemo min di ama lillahi mulku samawati wal ard sam fata wuru loni atala tamam man siati atetam fem be atetam mimbe dugo en faran ko atala tamu yakhluqu ma yasha atala na la to min dala bu de dala ya habli ma yasha inata na lafta di musu doron di lema
asa be ke di musoti akidi mo be ke di musoti ko sen na lut ala annabi mo lamo odi mo be ke ta musolo luti wa yabni man yasha'u dhukura na la tadinke dorondi la min fana matu fana di wulma ko sen na ibrahim odi mo be mu kelati bataje aman di musoto bataje aw yuzawijuhum dhukrana wa inatha non ta akhi basa haka dinke di anan di muso ko kila mo mbaso salama nkila adinke saba sotole anan di muso nani malgré be imam balu ara hayatu to mais adi muso kilin totalite mais akhi sotole ka tala hidamale bataje aw yuzawijuhum dhukrana wa dal ma yasha aqima na lafta mo min kala borogeti kana din soto aso fana kala iko jon be iko sinna isa anin sinna yaya ulman din soto ويجعل ما يشاء أقيما إنه أتى عليم أكتر لون دلاتي قدير أتسكوك أداء نعمنا ناكو ينكو عليم أودا كنا دينكو نفولا ما عليم منا أمان دينكو ديتما أتى لا لون عليم منا هدينك دوران ديتما أمان ديموسو ديما أتى لا لون منا أكيد دينكو كي نموسو لوتي نونتا دوجا هكي دوران ديما نونتا موسو دوران ديما أتى لا لخالو هكي حكمة من أتى لا لون نيتما وسوتو إكاني فانتورو على تا توكل على الله على تاني على تالاتا اسيس رادي فناد جام مين غسي ادي غوتي ديغو دوبيجي دنيا نياغا دورون نمو ني على هو لوتي يتاتا كي موتي مين داين انتا دي لي مالكو كان تورو الكو كان كنا غوا سابولا دول فان بيجي اسادي مالكو كنا غوا لا كولا ابول ما عليمو اتل خالو من نام ديغو ديما قدير possibilité باي على كل شيء هانو كوبيلا امان ديغو ديتا مكابي كولا ديغو دي مالي نو be munama dima be utu alama ikana ku kede min betale i janila tini parce que hali tata dingo soto be sa frère dingo tu dinga yin kono mais ini atala timo jombi dimala voilà ko makana li basharin ni mandaha fatimo mo yen adama dingo yen an yukallimahu allah ani atala kuma illa wahyan fo wahyu mo atala nabe la flana na jominga kuma asa wahyu le jigima adamion molu non te adama dingolu mbata wayo nyasi falien atara to wayo la digi minuluma nga nyasi fala dun suratu nahl kolla ko wa rabbuka ila ummi musa wa wa rabbuka ila nahl wa wa rabbuka ila jamal atala ha wayo la digi tina musa nama ala digi jamadul ma ala digi duguma bataje ube tukomatiru be alquran nyin kolla ha wayo la digi adamion mol fana ma atala tilen wa ma kana bashari an yukallimahu allah atala ni man daha adama dinyen ko atala hukumala إلا وهي ينفعك وهي ولتي وهيو كو إعلام خفي إذا مخول اللون قلوتو ما هو من باكل ما في تنينتي أتى أتلا تفهم مكو وهيو أتلا كو كام ميو كم ني أبيك مالا أدم دين وين أتا وهيو ولتي ما أو من ولا هجاب أنت هجابه كوما وهيو هواهو لديرن كلاما هواهو لديرن مؤمن ولما يكون من غمين فو أو من ولا هجاب أنت هجابه كوما يكون ما نسينا موسى akumata sena musa me hijabu bitema atama aman atalaje aw yutira rasulun ta hakila doki comme jibril hakin kilama fayuhi bi inni ma shaw afen wayo la digin kilama atala lafta minna ka hafa telafta minna tadi atala lafta minna atala la dignon ta ta nyum fo muhammad baye bataje bondonku atala sa fulma ko ilhamo ahila longala innahu atala aliyun atakata man sakuto taringoti hakimu atala kube kito fanalo wakadhalika atala kukutenne au hena ilika ruha min amrina atala kukunga alquran la digi ite muhammad ba male ni ha meja ruha alquran le mumunna parce que fihi hayatul qulub sondome ni ha me aruhu munileti alquran le sanila mo fote to tese mo la balu atati hakilo nile hakilo to hayatul qulub min al jahli atese nile kisi jahili ama akilo kisi jahiliya ma ومن هذا سمي القرآن روحا ودين حكي القرآن تقول تكون روحا وما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان أتلا كن كلا دنا القرآن ينجي ما إترى مالون إما كنت نسافر له إما نسافر كلا ولا الإيمان إما لو من مسلو فرنتي إما لو من الإيمانياتي أتلا لخيل لون ينبيلا القرآن ينتجرين كل ما لخالون ودوتي تمني إنفانتي كلنا إفنا وما كنت تدري ما الكتاب بإنكلا ما كافر كوكا القرآن تفيلا فما تلا كوكومي ينبين تفيلا نادي أترى من كنت تفيرو جاتي لا أمي يولمو نيمالو من مسلوتي من مسوتي من الإيمانياتي نيمولو نزورو ني إنفانتلا فنا نادا كان ينبين تفيلا كتابو نينكولا atala khofo ni mu preuve ta foko to konkila na memo jati le kitabu min digita atala la kala digama
walakin atala kuku kono ja'alnahu ngal kono ni ke nura noro leti anin dalilu bataje o dalilan ala iman wa tawhid atqano keta limani ala dalilu leti anin tawhidu la dalilu nadi bihi mambe muhammadin nala na shawmi ngadinya min ibada na jongon nyama wa innaka kuita muhammad ba la tahdi ita mogol matilin ila satin ibe mogol kila ila satin silo le kan mustaqimin silo min be matilin di siratillahi atala la silo le moti alladhi mansumin lahu mulku samawati sam fatawru man sabe min bulla wa manin fen fil ardi law innaka kuita muhammad ba inna wa innaka ita muhammad ba la tahdi ibe mogol matilin la tahdi wa innaka la tahdi ila siratin silo leka mustaqim silo min bamatilindi be mo lo la silo leka la tado be mo killa atala la kalimatu tawhid lama atala la tilatilni wala ma siratil la atala tilo alladhi silo min lahu ma fi samawati alladhi mansumin lahu ma fi samawati siratil la atala la tilo atala min alladhi lahu ma fi samawati fa nabi sanata tamati wa ma nin fa fil admin bedugo ko to min be nugundin la ala ila la tasirul umur kubbe be sagira atala lama ta ojoti ko be la ban atala la tam ko be la banna atala la bulla bon donc sura o fanan bata banno benala suratu zukhruf lema insha Allah mais nganto fonyo dondin